Tabule ma somoya saktai maisaliya maisana hindi phaimani no ganti nogo kitchen nogo haipono mui moya sakle maisaliya haise ang naisingwini sasinai ta angko taibu tongo jaga o bukhe mosuleng khlaya naitin. Hello everyone, juton sari kaham ke haina hayani mini blog o lamsogo tabuk si kisa wati thaksi utin jin lagatar wati phaimani ko wagrong boro maton khanai di nok tangi ruknian babe o jaga si maton taise bo wati sijak suka tin din kulum si kakhana ngoi surai ne konaile boro kaja chatcha si kawi tongka siri si complete ya frog si bhai ge na ka khabo romine ang kisa kai nai ga nai ke bhai ge ka kisa chatcha kawi na nokban nangana hini ne kare kamar saima de yang ba bo bhai ge kai thangka haibon try khai ge na kanani finally ang bo kala ha kosto mosto sorry philigi thangka bagine kanani kosto ta hino surai boro roble boro wa kamano haisi hingke ko chatcha kawi ne kisa nazara naikha nokbarok nango haisi o jaga karan bo kiri hingke sini yang karan kiri mobile charge kiri tam khaine ko korean ke tam khai tong tolawo borok kafe diban si kiri upu pokami apu musok nai si adar si sari tong khabo sini parani korean ni borok boron nukran nora ani puilan video rogobo ayang saida nari busuk tuilom kha asuke wati wakana di pura kheto botti tuimang paikha wati ru khaple 3 din pura lagatar wati ru khainke joto jaga no rukhana bawati hingke Tausi kisa wati sario haipono tini rogotai wati phayano hingke asuk satsa kalia sal thanga hingke ba nokhor gana nokhorinai nok disengo naigana mai bokri katam rok tong dibro mai saji hingke ba tam rok songoi tong hingke tau sario no mai me monja hingke ba sasinai ko naigana ta mui songoi tong omo ba wak ban songoi tong ble mosla ruya ko ta rude rukside rugoi tong kana obla item ko mui situ kana wak bahan tabule ma somoya saktai maisaliya maisana hindi phaimani no ganti nogo kitchen nogo haipono mui moya sakle maisaliya haise ang naisingwini sasinai ta angko taibu tongo jaga o bukhe mosuleng khlaya naitin hingke guys dini mini bulak asuk jora tuino ko yang sar sini sar bon songnai haise master chef asungno bye bye tata.